sa pamayo kan mga bareta. Phreatic eruption sa Bulkan Mayon, nanutaran kasudma. Duang most wanted person sa Bicol Region, arestado. Lologadan makalis na matupok sa nasusulong payag-payag sa Sorsogon. Kaso ning African Swine Fever, liwat na nanutaran sa Bicol. Pinaka-primerong Miss Universe Philippines Albay, kinurunana. Asin, opening concert sa selebrasyon kang Kagsawa Festival 2024, matrayumpo. Lunes, Pebrero 5, taong 2024. Huninaan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, phreatic eruption sa Bulkan Mayon, nanutaran kasudma. Alert level 2 status, mantinido man giraray. Si Nomer Corporal sa detalye. Laog sa 5-kilometer danger zone ang piglalatian kang 54 anyos sa Sikagawad Dani Barangkel, kan Barangay Mabinit, Legazpi City. Kasubong aga, para mientras na daing una siya naglati, maigot kay ining pinagbabawal ng una sa sendang barangay. Huli sa posibleng epekto kang nangyaring phreatic eruption na nanutaran alas 4:37 kasudmang hapon. Ang sabi ko kung Candelaria, Pichados, gabos sa paralati, warag kinagtutukad. Aramin na yan na nangyari ba kang mga init at taon, Pichados ba ito sugulping nagadaan. So nagadaan ka ito, Pichados ito nangyari, Candelaria. Ngunyan, maringanit, ayun ang aramin na pag Candelaria, dahil siya talaga kitukad. O inangyari kasuapon, yung si Piso nagtukad, duman na taranta talaga. Sigun kay punong barangay Dennis Nunez, day muna ni dapig tutugutan ang saindang mga parauman na magpasiring sa pamitisan kang bulkan. Hulita labi pa kadelikado. Katakod kay ni, naganda man dasinda sa barangay in kaso maglala pang sitwasyon. Sa ngunyan po, kaya may session po kami ngunyan. So bigla og binaman sa session mis kung anong pwedeng gibuhon in case may sunod pang aktibidades ang bulkan ngayon. So kay Puan, ang barangay official ready ma'am siguro ready ma'am permi para sa ano man ang mangyari kung may sunod pang abnormalities na mangyari ang bulkan ngayon. Sigun sa pamayok ang Albay Public Safety and Emergency Management Office na si Cedric Daep, nagdurar ning 169 segundo ang nangyaring pagsabog kang bulkang Mayon kasudma. Nanutaran sa bulkan ang rockfall, pyroclastic density currents, asin nagbuga ning abo na may langkaw na 1,200 metro. Katakod kay ni, maigot na pinagbabawal kang sa indang opisina, ang paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone, bawal ang anuman na aktibidad sa laog kang permanent danger zone. Nakapalaman man ini sa pigpaluwas nindang advisory kasubong aga. Cross-monitoring lang at saka reiteration lang ng advisory na bawal as much as possible iwasan pumasok para hindi madama. Yun lang. Wala naman tayong bagong advisory na dapat ipatupad. Mientras tanto, mantinido manggiraray sa alert level 2 ang estado kang Bulkan Mayon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang most wanted persons sa Bicol, arestado na kan kapulisan kan nakaaging simana sa probinsya kan Sorsogon. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Daina nakapalagpa ang sarong 52 anyos na lalaki na #1 regional most wanted person kan Bicol PNP kan arestaron kan otoridad sa barangay Mabuhay Bulusan Sorsogon pasado alas 5 nin aga kan nakaaging Biyernes. Ang nasambit na persona binistong si alias Homer, sarong paraoma kan barangay Tughanhuban Sorsogon na may warrant of arrest huli sa kasong murder asin pagbalgar sa Comelec Ganban. Base sa impormasyon, Nobyembre 3 ka nakaaging taon kan mabadil asin magadan kainian sarong kabarangay na nag-awat sa iya mantang nakikipagdiskusyon sa sarong irinuman. Nangyari man ang insidente kung saan maigot pang pigpapautob ang Comelec Ganban. Ma'am, November 3, incidente po during after election po yan, ma'am. Nagkaroon po ng alitan. Then yung pong baril po niya ay nag-awat po sa di inaasahang pangyari po.
kumuha po ng base sa investigation po ng ating personahe. Kumuha po ng baril at sinabaril po yung nag-awas, yung biktima po. Na-recover man kay alias Homer ang ginamit kaining badil sa krimen. 60,000 pesos ang ipigbabang piyansa para sa pagbalgar kaini sa Comelec gun ban. Alagad mayong rekomendadong piyansa para sa kaso kaining murder. Sa presente, nasa kustudiya pa Kanhuban Municipal Police Station si alias Homer. Sabi po natin na ang Huban EPS po hindi tumitigil po sa paghuli ng may mga warrant of arrest lalo po dito sa area of responsibility po namin sa sakupan ng Huban. Nag-appeal po ako, nag-iusap sa mga may alam, lalo po sa mga community natin, na ipagbigay alam po kung sino pa muna nakakaalam na natin naroroonan. Nandiyan po ang hotline namin ng Huban. Anytime po pwedeng tawagan para po mapaabot sa amin ang anumang impormasyon po. Makakatiyak po sila ma'am na ang kanilang pagkakilanlan ay magiging pribado po. Hindi po titigil ang kapulisan na nandiyan po 24/7 at handa po na siguruhin ang kaligtasan ng mamamayan. Diyan po dito lalo po dito sa Huban, 24/7 tayo nagpapatrolya sa paligid para masiguro po natin na ang kasiguruhan at katahimikan ng pamayanan ay matiwasay. Mientras tanto, himas rehas naman ngunyan ang rank 4 most wanted person kan Bicol na may warrant of arrest man para sa kasong murder. Binisto ang suspect na si alias Renren na naaresto kan otoridad sa Barangay Pangpang West District, Sorsogon City, pasado 1:00 nin hapon kan nakaaging Biyernes. Sa presente, nasa kustudiya naman inikan Sorsogon City Police Station. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. anyos na lolo gadan kan matupok nin kasulo ang pigkakaturugan na payagpayag sa banwaan kan Castilla. Ang gulo nin foul play pigihiling man kan otoridad. Si Nomer Corporal sa detalye. Haros dain na mabistuan pa ang bangkay kang sarong 74 anyos na lolo. Makalis na masulong buhay sa pigkakaturugan na payagpayag sa Barangay La Union, Castilla, Sorsogon. Alas 5:45 ning hapon kang nakaaging Sabado. Binisto ni Senior Fire Officer 4 Romel Rebua, ang Fire Marshal kang Castilla Fire Station ang biktima na si Francisco Jarden Jarme, residente kang nasambit na barangay. Sigun kay Rebua, pasado alas 6 na ning banggi kang mai-report sa indang insidente. Huli tagibo sa light materials ang payagpayag. Marikas na luminakop ang kalayo. Madistansya man ang barangay, kaya huri na kan makaabot sinda sa lugar kang insidente. Actually po, hindi naman kami nakapag-conduct na ng firefighting gawa ng ang location ng bahay na nasunog is more or less 3 kilometer away from the highway at hindi mapapasok ng aming fire truck. Actually, doon sa nakita namin is siguro mga half of the body was already consumed by fire. Sa investigasyon naman kan PNP, mismong agum kang biktimang enot na nakadiskubre kang insidente, asin nakapaabot sa inda kang impormasyon. Madistansya man ang karungan digdi kaya pwede sir na day tulos na riparo ang insidente. Daiman pigahali kang otoridad ang posibleng anggulo ning foul play. Ma-determine po kung may foul play, nagwa po kami asistensya sa SOCO po, sa Sorsogon Provincial Forensic Unit para sila na po ang mag-examine kung ma-determine kung anong kausa kang pagkagadan kay itong sabing lalaki na nasulo, kung anong kausa kang pagkagadan niya before o after ng pangyayari. Sa ngunyan, blanco pa ang BFP sa kung ano ang naging kausa kang kasulo. Mantang padagos man ang pinagigibong hirarom na investigasyon kan PNP sa insidente. Mientras tanto, ngunya na taon, inipamansa ng naitalang insidente ng kasulo sa nasambit na banwaan na may binawian ng buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Kultura kan China pigbida sa pigkondusir na Fiesta Chinoy 2024 kasudma sa Legazpi City. Si May Arango sa detalye.
Tiripon kasuudma ang mga Chinoy sa probinsya nin Albay para sa selebrasyon ninda kan Chinese New Year ngunya na taon. Inapod ang aktibidad na Fiesta Chinoy 2024. Pinanginotan ini kang Albay Chinese Filipino Community as in Legazpi Albay Chinese Filipino Chamber of Commerce Incorporated. Sa selebrasyon, day syempre mawawara ang traditional Chinese dance performance na Longwo o Longdeng o mas bistado sa apod na Dragon Dance. Sigun sa chairman kan Chinese Filipino Chamber of Commerce Incorporated na si Tony Sitan, 2,500 na kapwa Chinese ang nag-atindir sa aktibidad. Kung sa ininina ang ika-11 taon na pigseselebrar ninda ang Chinese New Year sa probinsya. Maugmo man siya sa pigpapamating suporta kan mga albayano sa saindang selebrasyon. We observe that every year dumadagdag yung mga attendees, and we are very happy that we can share the Chinese culture to our Filipino brothers. Presente man sa pagtiripon ang representantes kan DOT Bicol as in representantes ka gobyerno probinsyal nga ni makisumaro sa selebrasyon. Daimang personal na nakaabot, nagpaabot man ni mensahe sa DOT Bicol Director Herbie Agua sa mga kababayang Chinoy. May sumusuporta sa ginagawa kong Fiesta Chinoy. Salamat po sa ating Filipino Chinese community for always celebrating the Fiesta Chinoy here, especially here in Albay. Kaya po lagi po natin alalahanin ang ating kultura na tayo po ay magkasama sa ating mga projects, mga adikain para po ma-promote ang ating mga tourism with our Chinese brothers and sisters. So again, for the DOD5, we would like to bring everyone a Happy New Year. Shen Yen Kuai Lo. Love the Philippines. Mabuhay po kayo. God bless. Mientras tanto, opisyal na pigseselebrar ang Chinese New Year tuyong Pebrero 10. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Kaso ning African Swine Fever, liwat na nanutaran sa Bicol. Pinaka-primerong Miss Universe Philippines Albay, kinuruna na. Asin, siri po ng mga eksena sa opening concert kang Kagsawa Festival 2024. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Ako Bicol! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV.
Kaso nin African swine fever liwat na nanutaran sa Bicol. Opisina kan Department of Agriculture nagpatani dapit sa huma kan virus. Si Jennifer Pulinar sa detalye. 20 taon ang tindero nin karning urig sa Albay Public Market si Tatay Joel. Sa 2 dekada niya sa siring na trabaho, pigsisyerto niyang pirming malinig asin kalidad ang sa iyang pigpapabakal na karning urig. Pigsisiguro niya man na hali ini sa accredited na slaughterhouse. Dipisil na kaya daang mabasol kan mga parabakal. Urog pang may naitatala na naman na kaso nin African swine fever o ASF sa rehiyon. Pero digdi sa Legazpi, no, meron safe digdi ang karnita. Bago magbuno digdi ki karne, ki kakatayon, dadaraw nyo na sa slaughter. Ang slaughterhouse ta, may doktor. Bago yung katayon, pigiling kan doktor. Tamaigpit ang slaughterhouse digdi sa Legazpi. Talagang, sinda, mantinido ninda yan. Sa pinakahuring datos kaya na pigpaluwas kan Department of Agriculture Bicol kan nakaaging Enero 15, total na 495 na ang kaso kan ASF sa Bicol. Probinsya kan Camarines Norte ang may pinakahalangkaw na naitalang kaso. May mga naitala naman sa Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, Catanduanes asin Albay. Sigun sa ahensya, 24,541 urig naman ang sa indang na-depopulate hasta kan Enero 15. Katakod ka ini, mas pinaigot kan DA Bicol ang implementasyon kan Administrative Order No. 07-2021 o ang Bantay ASF sa Barangay Program o Babay ASF Program. Para sa mga hog traders as in livestock transport carriers na madaranin karne sa ibang lugar o mabakalin urig o karne sa ibang probinsya, kinakaipuhan mo nang magkuanin hog transport pass antes na maisyuhan in veterinary health certificate. The moment po na ma-detect through the laboratory result, kasi kung namatay naman yung baboy nyo, pwede ninyong isubmit yung organs niya na sample lang ng organs para ma-detect po sa laboratory kung ano talaga ang kinamatay ng baboy. And then, the moment na nag-positive, yung ground zero na ho ang turing natin dyan doon sa na-infect na baboy. So from that ground zero na infected case, 500 meters po, total culling po talaga yun. Kasi hindi natin alam, baka yung baboy, yung virus, kumalat na. Sarong klase nin virus ang ASF. Minatama ini sa mga urig asin madali makaulakit. Paglilinaw kan ahensya, daiman ini nakakaulakit sa tao. Alagad ang karne kan urig na tinamaan kan virus, ang dai na pwedeng ipabakal asin kakanon pa. An African swine fever po, this is a highly contagious viral disease ng swine that affect both our domestic and wild pig. So although sinasabi po dito na wala ho siyang direct effect sa human, pero hindi naman ho habang panahon na direct effect siya. Pero this can be a devastating economic consequences sa ating mga swine farmers o swine industry. Mayo pang epektibong bakuna o bulong kontra sa ASF virus. Alagad pagduduo ni Imperial, pwede sir ining maibitaran kung susunodon kan publiko ang biosecurity asin ibitaran man kan mga paraataman, ang pagbahog din sagma o swill food sa saindang mga urig. Ang nagkapirang sintomas kan ASF, iyuan pangingitom asin kolor asol na paso sa nguso, bitis, tabay o talinga, igwang likido na nagluluwas sa mata asin dungo, halangkaw na kalintura, kadipisilan sa paghangos asin pagsusuka nin dugo. So ang payo lang ho namin sa ating mga sa ating mga swine growers, hog raisers, na to observe biosecurity. Yung kung may mga alaga man po tayong baboy, kailangan po pasiguraduhin natin na malinis yung ating mga baboyan, continuous cleaning and disinfection. At kung may nababalitaan po tayo na merong cases ng ASF or abnormal mortality, i-report po kaagad sa respective municipal local government units. Sa presente, total na 4,011 hog raisers na sa bilog na rehiyon, ang apektado ang kabuhayan, makalihis na mabiktima kan virus ang sa indang mga atama na urig. Pira sa mga rehistradong hog raisers, ang natawan naman kan ahensya nin pinansyal na asistensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Orientasyon dapit sa solid waste management pigkondusir sa Legazpi City. Si Regine Bues sa detalye.
Sa kamaot na mamantener ang kalinigan sa barangay asin maedukaran ang mga residente sa tamang pagtapok ng basura, siring man na maipasabot ang importansya kan mabaskog na kapalibutan, pinanginutan kan Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI ang orientasyon dapit sa solid waste management na pigkondusir ka nakaaging simana sa barangay Mataanag, Legazpi City. Ang residenteng si Nanay Yolanda, aminadong bihira siyang magsegregate nin basura, alagad sa tabang kan orientasyon, mas nalinawan siya sa importansya kan proper waste disposal. Ay, arog kaya na masabutan mi so mga dae pwede, uda so pwedeng gigibuhon. Kaya ayun man nag-attender ako kang orientation. Salamat sana sa Indo na arog kay ni nasabutan mi so mga dapat na gigibuhon mi. Salamat sana sa Sunwest. Hulit na sa norting porsyon na kan syudad ang barangay Mataanag, kadaklan sa mga residente digdi ang nakatuudan ng magtipon ng basura sa natad dangan sa sabritan. Pigpapasalamat ni punong barangay Hilario Ato na sa paagi kan inisyatibong inikan SCFI, mas naidukaran ng unyanan sa iyang mga residentes urog na sa negatibong epekto kan mga salang paagi sa pagtapok nin basura. Po dakulaon ng bagay ini sa Samuya, lalo po sa kuya na barangay kapitan. Para po ma-implement mi naman digdi sa Samoyang barangay. Para po sa tao, mag-ano naman sinda. Magbanga-banga na sinda kang plastik, bote, basura o sa tamang tapukan nila. Matutukduan ang gabos, lalo na po ini magiging actual po ini na sa mga taong natawan po, kay oras mo yan. Sigun sa foundation, apwera sa educational assistance as livelihood assistance, nagigibo man sindanin mga lakdang o inisyatibo sa pagpangataman kan palibot na mapapakinabangan magin kan mga masunod pang henerasyon. Our core programs is environmental protection and advocacy program po. So, ang pinaka-objective po nito is ma-raise yung awareness ng residents po dito sa Barangay Mataanag. Since isa po ito sa program areas namin. So, yun po yung na-express po na needs nila na kailangan ng orientation para at least mapalalim yung understanding nila when it comes to proper waste disposal. So, alam naman po natin na it is very important po sa ating health and sa ating inang kalikasan. Nakatuwang kan foundation sa aktibidad ang opisina kan Environmental Management Bureau Bicol na pigpapasalamat ang esforsos kan SCFI para sa mas mabaskog na kapalibutan. Kaining mga activity like this, information, education, and communication campaign sa mga barangay is lalo pang matawanan impormasyon sa mga constituents especially pag-abot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. So, sa ngunyan po, kadakol pa din po ang mga barangay na dahil nakaka-comply sa mga provisions ka nasabing batas. As of now, may mga arog kaining activities na nagsusuporta sa mga pag-implementar kan solid waste management, and katuang digdi ang Sunwest Care Foundation Incorporated. Also, yaw man po digdi ang nakakaisang Bantay Bayan ng Pilipinas Incorporated. And ang EMB Region 5 is padagos na masuporta sa solid waste management kang mga barangay as well sa mga LGU. Apara sa Barangay Mataanag, plano man kan SCFI na idaraan na sambit na inisyatibo sa iba panindang project barangay sa mga masunod na bulan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy. Pambato kan Bicol para sa Miss Universe National kinurunahan na Kasubanggi. Si May Arango sa detalye. Siyam na albayan na ang nagpatiribayan sa Miss Universe Philippines Albay, Kasubanggi. May kanya-kanyang pambato ang banwa ang kangkamali. April Neo Vermani, 25 from the heritage town of Albay, Kamali. Daraga. Elaine Quezon Bernales, 23, Municipality of Daraga. Libon. Shana Aloy Sagalan Luzga, 23, Municipality of Libon. Uwas. Mona Patrice Oxima Gamit, 21, Municipality of Uwas. Malinaw. Marilyn Rega Lagan Bugsal,
Legazpi City, Veracruz, Portugal Ariote, 23, Legazpi City. Tabaco City, Rani Lakshmi Melamantado, 24, City of Tabaco. Ligao City. Ira Lorraine Hazel, 24, City of Ligao. Apwera sa Kagayunan, luminataw man ang kaseksihan ng mga kandidata sa swimsuit competition. Nagpabunggahan man ang mga ini sa provincial attire as in long gown. Dangan nagpatiribayan sa question and answer portion. So, as a beauty queen, I believe the true elegance lies in the grace with which we navigate life challenges and support each other on this beautiful journey. And I swear to you all that if I win this crown, I will make all of you proud at the national stage, bring forth women empowerment, and always speak with feistiness and fearlessness and bravery. I am a woman of purpose and of power, a woman who wants to educate people despite of the challenges and the struggles that they have faced. And I believe that as an Albayana, I am ready to take the universe. Thank you. Sa huri na iuli kang 23 anyos na si Elaine Bernales kan Daraga Albay ang titulo ng Miss Universe Philippines Albay. Siya man ang best in swimwear as in long gown. Actually pursued or joined Miss Universe Philippines because for the cause I'm involved with, which is the animal welfare. And I want people to actually be educated about animal negligence. And right now, I'm actually planning to donate part of my wins to that organization because Ginibo ang kompetisyon sa Sarong Dakulang Hotel sa siyudad ng Legazpi. Sigun sa Executive Chairman kan Miss Universe Philippines Albay, pigkundusir nindaan nasambit na pageant nga ni mahiling kung sisi ang pinakakarapat dapat na magrepresentar kang rehiyon sa nasambit na prestiyosong beauty pageant na pinatunayan ni candidate number 2, Elaine Bernales. Our edge is hindi tayo kilala, but we will let them know us by our preparations. Kung ano yung magiging preparation natin, it will prepare Elaine to compete with Atisa and the other candidates. And of course, we are Albayano, we are Oragon. So, mientras tanto, binistuman bilang second runner-up si Mona Patrice Gamit kan Banwaan in Uwas. Nayuli niya man ang Best Provincial Attire. Mantang first runner-up naman si Rani Lakshmi Dado kan Tabaco City. Sa Mayo, nakatala na ikundusir ang Miss Universe National. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Performance kan bandang Sponge Cola as in Silent Sanctuary inabangan kan ginatos na paradalan sa pagbubukas kan Kagsawa Festival ngunya na taon. Siripuntaan mga eksena sa istorya ni Danica Garcia. Kasabay kan opisyal na pagbubukas kan Kagsawa Festival ngunya na taon, nagatod din libreng konsyerto ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay kan nakaaging Sabado. Tampok ang bandang Sponge Cola as in Silent Sanctuary. Ginatos na paradalan ang nagpasiring sa concert venue sa Duterte Highway sa Barangay Banya. Ang grupong ini nahali pa sa Claveria Masbate, nagdayo pananggad sa Banwaan, ngani madala nin live ang mga paborito nindang banda. Sobrang saya po. It's my first time and it's so fun! We love you, Sponge Cola! Kinilig naman si Crisair kan mahiling ng personal ang bukalista kan Sponge Cola na si Yael Luzon. Guys, nahawakan ko po yung kamay ni Yael! Nakakapaus po, grabe! Sa Legazpi. Labiman ang pasasalamat kan bukalista sa perming mainit ang pag-ako sa inda kan mga Bicolano. Pero every single time naman na nandito kami laging masayang experience eh. Kaya rin siguro namin hindi mabilang kasi lahat sila masaya. So yeah, can't wait. We're just looking forward na tumugtog. Every time you bring together people na may music, basta mga Pinoy magsama-sama, it's always a great experience na wild. Safe wild, good wild. Presente man sa nasambit na concert si Daraga Mayor Awin Baldo kung saan sabay man kaining piglatag ang iba pang aktibidad sa Kagsawa Festival na talagang kaabang-abang. Lahat ng event ngayon na February, malalaman to after 100 years. Kasi lahat ng event namin sa Kagsawa Festival February, ilalagay namin sa time capsule.
So yung magiging performance nila, lahat after 100 years, magkikita. So yun ang tagsawa 300. So masaya kami, maraming dito sila, maraming tao, nandiyan si Nakong. Kaya masaya. Pinasalamatan man kan alkalde ang mga nasa likod kan trayumpong ini. Arog ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, Kongresista Joey Sarte Salceda, asin ni dating Kongresista Christopher Co na presente mismo sa konsyerto. Siyempre masaya tayo. Maganda yung pagka-arrange ni Mayor ngayon. Pinalawak, pinalaki yung event. Dati-dati siyempre simple lang yung celebration. Ngayon halos whole month ng February, may mga activities, hindi lang concert, may mga sports pa na iba-ibang klase, palaro, basketball o motocross. Kaya mas excited to na kagsawa 300 years. Maugmang nagtapos ang konsyerto sa paagi ni sarong fireworks display. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Asin yan ang katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!